Pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 10:40. An oras hatod sa Indokang Coke Studio. Pil mo, panalo promo. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Surf Rinse Conditioner STD Liquid. Mag-Surf Charcoal Fresh. Para charcoal protektado, kaya mas blooming ang bango. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bye-bye Bahay Rus kahit sa pambahay with Downy. Vicks Vaporub. Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Milo every day. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, kung mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Mga tugang, good morning po sa Saint Gabos. Welcome sa tayong programa. Aramon niya ito ngunyang pong aldaw. Halipot lang pong iribanan niya ito. Kapag alas 11, malog po ang programa kan DNR. Boses ka palibutan. Kapalibutan ta at amanon ta. Ayan. Para po naman sa mga kababayan natin, 15 minutos bago po mag-alas sa 11 ng pagkaaga. Inoto niya ito mga istorya. Halip po dyan sa Luis. Luis Bursi Barcena nasa linya. Luis, is come in. Yes. Go ahead. Yes, salamat abi Partner Mar. Nangapunta na ngunyan ang mga kabarangay asin mga amigo kansarong security guard na si Sir Wenceslao Lapay Jr. Tabi Partner Mar natawan man lamang nin apresyasyon kan barangay Orosite dahilan sa pagiging honesto kay ni sa pag uli kan 18,000 pesos na kantidad na nawalat na wallet kan sarong customer kan Speedtech motorcycle parts and supply. Iningon yan ang mga na-receiving impormasyon kan DCGB News sa mga residente kan Orosite dahil at ini pala na security guard din taga Orosite pala tabi ni Partner Mar kan makalihis na kasuhapon nagpailing ininin kamarayan in buot na dainak na tintaran tanda kulang kantidad nin kwarta kung magigirumduman kasuhapon ang sarong customer ka na Speedtech nagpasiring nagpaparaanap kang kwarta talitin pala nawalat palan sa nasambitan ng tindahan asin na pinurot ini isinipkeeping kan security guard dangan inuli ka na identify siya sa ID na nawalat kay ni kan wallet kung kaya siya nauugma na may mga siring papalang kay ning mga persona alagad ang mga residente mga nakauli kan DCGB News digdi sa barangay Orosite na mga kaamigo po da mga kaparientes kay ni tiba at man lamang daw na matawanin ni Kapitan Kinatawan JP Lini na apresasyon maski sa na apresasyon tangani ng maging pangarugan kan mga Legaspeño sa mga oras na may mga siring kaining pangyayari. Yan tabi Partner Mar mga dagdag na istorya halidigdi sa sentro kan syudad kan Legazpi. Ako po si Luis Bursi Barcena. Alright, mga tugang, thank you very much. Ay, mga paralawod. Mga paralawod ay magparatagas ang payo. Ha? Nagpalos na po ang Disaster Risk Reduction and Management Council, yung Regional Disaster RDRRMC, Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Ninabisaw na po ngunyan na October 29, no sailing policy. Wala na mga tugang na
malawod. No sale policy. Tayo ni po ang direktiba para masiguro mga tugang na daing buhay na mawara sa fishery sector dahil lang po sa paabot na maraot na panahon na pag naglaog sa par papangaranan na roli. Ha? Na pwedeng makapektar sa Bicol Region mga tugang sa mga masunod pong aldaw. O yan po tabi ha, mga kapitan, mga alkalde, mga disaster risk management officers tabi kan lambang lokal na gobyerno, yan po ang paisin ni Cloud Yukot. Ha? Ang chairman, RDRRMC Bicol, as in Regional Director kan OCD5. Iya po. O yan naman. Yan naman. Maliwanagon ngaya. Mainiton ngaya. Ayan po tabi, pasabot ka mo, tangani na dahil na maotro pa itong mga nagkawara dyan sa San Miguel Island na pinadpad duman mga tugang sa Catanduanes. So mga nawara sa rapo-rapo na pinadpad sa Samar, nganing dahil na po maotro. Magsunod tabi. Bueno, galero na sa linya. Please kami na, Hans. Yes, maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta. 34% pa sa nangunyan, ang total na porsentahe kan mga bilang kan mga barangay dito sa bilog na probinsya kan Albay na nai-energize na kan Albay Power and Energy Corporation o APEC. O sabihin na ibalik na sa kuryente. Pinaluwas ka na sambitan ng opisina kung sain sa laog nin 720 na total na bilang nin mga barangay sa gabos na mga munisipyo dito sa probinsya kan Albay, 244 pa sa nadao na naire-record nindang iguana o napakuryentehan na gararay matapos ang bagyong Kinta. First district o kaya district 1 kay ribaan na anom na munisipyo digdi kay o kaya 5 munisipyo sin sarong syudad 60 pa sana ang na-energizer Mar sa laog ni 198 na mga barangay. Sa District 2, sa laog ng 223 na mga barangay, nag-abot pa sana sa 131 na mga napapakuryentehan mantang sa District 3. 199 ang total na bilang dyan kan mga barangay, 53 pa sana na ibalik ang kuryente. Sa abiso kan APEC na ipinaluwas niya na pagkaaga asin pinaabot sa DCGP News, padagos ang sendang asigurasyon na magpapadagos man ang sendang trabaho 24/7 na ini para ma-restore na maibalik na ang kuryente sa satuyang kapalibutan. Kunin kaso man daw ang sarong munisipyo kaya barangay namamantinir ang pagiging isolated o kaya wala pa rin kuryente, naghahagad sinda rin dispensa. Hindi pinaliwanag na ini dahilan sa padagos man ngunyan na pagpalit nindakan mga nagkararaot o kaya nananyara na mga kable ng kuryente asin man poste ng kuryente. Sinangunyan nag-asigurar na may mga additional teams pa sindang ipapaluwas sa indang o dito sa tuwing kapalibutan tangan na marikas na maaksyonan ang siring na problema. Okay. Tabi Sir Mar, mga impormasyon digdi sa Albay District with Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Ans. Hello kay Ma'am Annie Armstrong dyan po sa Melbourne, Australia. Keep safe ngaya, Mar. Good morning, Mar. Keep safe everyone. Take care. Watching from Melbourne, Australia. God bless. Okay. Bueno, ay masirte ang Ligaspi. Ang Ligaspi, 95% na na-energize o naibalik ang kuryente. 65 ng barangay. Out of the 70, Ayan, distrikto. Ang Kairak din, digdi ang UWAS. UWAS, maski saro, dahil pang na-energize, sila mang Kampiyo Duran. Ayan, dahil po tabing na ibabalik na kuryente dyan. Sa Santo Domingo, 12 barangay pa sana out of the 23. Kaya, si Barangay Kunal, madiklom. Ako ito pigla, baka dahil na nga ng trabaho, may maabot na naman na bagyo. Kaya, pigigi mo po ang gabos. Actually, kasud mo, maski maurano, nagtatrabaho sa mga tauang pukan ape kasi itong service providers na kinuapo nila para tumabang. But then talaga pong medyo difficile pagabot sa lateral.
Pagkatapos yung pasiring duman sa joints na nagtatakod kang kuryente ni doali sa poste pasiring duman sa mga harong. May mga areas na talagang dakol ang nagkatarakdag, nagkaratugan ng kahoy, sa susurog punon po yan. Inirinot ko na sa mga sa mga main line, ito po na backbone, and then naglalateral sindangon yan para ma-energize na po ang gabos. Okay? So hopefully, mga tugang ngunyan po na naaldaw, madagdagan po yan. Okay? So yan po tabi. Ano sa tuya ng mga information na pipaabot po sa Indo. Okay? So uliton ta, yung po ng mga kababayan niya to na naglalawod tabi, mga panasira, bawal na maglawod ngunyan. May abiso po ang Regional Disaster Resolution Management Council na pigubot po yan na pagbabawal. Okay? So ibang MDRRM, styling ko, pig-post naman po ini na nag-aabiso sa mga parasira na di nga magtaragas ang payaw. Di ba? O yan po tabi ang sitwasyon. At yan alas 11, mapaluwas po nin advisory ang Pag-asa. Manungod po duman sa pigbabantayan na bagyo. Nandiyan akong pasaluwas kampar. Kung halimbawa lumong yan sa par, mga tugang, bulletin na ni papaluwas kang Pag-asa. Weather bulletin. Pero ngunyan weather advisory ang pigpapaluwas po ninda. Ang nailing nito sa website nila, so kasuod mo po yan. And masasalidaan yan at yan na alas 11. Yeah. Okay, dagdagan tayo ng istorya. Alin po dyan sa luwas. Jimmy na salita. Nasalin niya. Sa 3rd District. James, please come in, James. Yes, salamat Tabi Mar. Maray na aga sa mga paraan tabay. Natimpuan ko si dating Congressman Fernando Gonzales, palibasa pa. Fernando Gonzales. Sige manan monitor kay ni digdi sa natural, digdi sa 3rd District. Kumusta ang tatabi Mar sa digdi baga sa Ligaw, duwaan na pamoso digdi na pinagdadayukan mga namamanuan, lokal man o dayuhan. Arin yan. Ining subambusitom tapos kawa-kawa. Subambusitom, yan so nabubugtakan kan sa paborito mong puso. Magayo na niling pambusitom sabi Mar. Tapos so kawa-kawa. Aralang kawuno naan mga kahoy digdi. Kumusta unta daw ta ayo na inan harapot ban kon kumusta na nga so kawa-kawa. Tapos so bambusitom. Yaw digdi, waki kumusta na kita kay dating Congressman Fernando Gonzales. Congressman, maray na aga po si Mardila po sa Angkor sa DCGB. Congressman, good morning po tabi. Ay, hello mga good morning. Opo, Kong, medyo inabot din ang ligaw kang nakaaging kinta. Kumusta po ang satuya na pagpairahay, papakaray dyan kan sitwasyon sa bambusitom asin po sa Kawa-Kawa? Ready na ba to receive visitors? Yes, ready na. Medyo tinamaan mga kami kidiit, mga nagkabari, mga sanga. Opo. Pero bago mang grabe, Yes, opo. pareho kan tisoy, talagang rugado kay susukawa. Opo. Pero iniyo, maray lahay, wala rin stormy na ta. Kaya puhan gimaray ini sa mga pag-exercise. Opo. Ang mga nagdadyan, may papasyaran sinda, agi-agi. Sa pulaon na bagay sa leisure kan mga tao na dahil man nakakukup sa mga harong Opo. na safe place for them to go. Ayun. So okay na. Everybody na can go to the Kawa safely. Everybody's welcome. Ay, very good po tabi kung ano. Ano po ang obserbaran ninda na regulasyones paglaog ninda dyan? Ano po? Bakit? Anong regulation po ang dapat na nag-obserbaran pag naglaog dyan? The usual regulations na mag-comply sa mga protocol ka na COVID. Opo. So, social distancing, wearing of mask. Yun ito, na basta ma-maintain ang social distance, Opo. ma-maintain ang paggamit ng mask, yun ang pinaka-major considerations. Yes, sir. Yo. Opo. Sir, may paabot na naman kitang pigbabantayan. Baka mo may mensahe ka sa mga constituents ta dyan. Please go ahead. Yes, dapat handa na naman kita sa medyo data aram kung anong final tambagyong ini. Pero ang trajectory
Europasiling digdi sa to. Mhm. So, baka di, nakita mo na tiba, na malusaw na lang yan. Opo. Yun. Opo. Sige po tabi, sir. Salamatan po maray tabi. Keep safe po always. God bless po. Thank you very much. Okay, Jim. Okay, so yan tabi, Mar, si Congressman Fernando Gonzales, digdi sa siyudad ka na Ligao. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga dugang, yan po sa tuyan ng mga dugang na istorya. And dyan ang buong po kita matapos kan sa tuyang pag-iristorya ngayon na pagkaaga. At ngani po na mailaog ta sa iba pang mga dapat na mailaog ni Ronald. So sa inyo po ka, boss. Thank you very much. Abangan po ang masunod na programa. Pagkatapos kan news break ta, ang mga istorya man, mga baretang daradara, mga impormasyon kan DNR sa sendang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Thank you. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Kapalibutan ta at Tamanon ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.